Insung Maicham, September tarik 29. A thupi: Khristian hinkhua inkuan lam pathumna. Ginglote tawh kituak tak in ngawngkol vât khawm kiu in. Dikna leh diklona'n bang a hem kivopna a nei uh? Ahiloleh, thim leh vâk in bang kipawlna a hem a nei uh? Khristian hinkhua inkuan lam pathumna. Ginglote tawh a kichêng lo ding ahi. Khristian thugin tângpi pomlo mite leh gindan chuam nei mite le a kichênpi lo ding ahi. Kichên masang leh kichên lai ah khawvel dan phalo a zop ding uh ahi puai. Kichêng ding taphot chun a thagau uh phatna ding a ngaitua ding uh ahi. Thuthunglui hun ah pat in i Pathian uh hin namdang leh ginglo mite tawh kichên pawl a doilo ma ma a, zia chu thuthung thak ah hinle i mu sunzawm uh ahi. Ginglo mite tawh kichêng pawl hin i ginnau lam ah nasa tak in ei subuai thei a, zia gual ah kichên pawl ziak ah Pathian kiheisan ah sakhaw dang pathian bia ta le tamtak a um tai. Ziaziakchun sakhaw dang leh ginna chuam pomtute tawh kichên pawl lo hi kivengbitna pha pen ahi. Sakhaw dang biate tawh kichên pawl ziak ah mimal, inkuan leh nam, chuleh sakhua tiang subuai thei ahi. A ziak chu nam chawndan leh umdan a kichei theilo, chawndan zuilo ziang di ti chule hi thei kit zel lo, khawtâng leh nam puitute suluhaitu tamtak a um khawlaw sek a, kichênna hin taksa leh thagau lam tiang ah le siatna a tut thei ahi ziakin, zi leh pawsal neilote'n lunggil tak ah Lalpa i Pathian uh biakpi thei mi ngei hi a poimaw tak zet ahi.